Ikamata video ya mtsiku la lero mukhala mutadziwa momwe nkhondo yapakati pa dziko la Iran ndi mayiko awiri USA komanso Israel momwe ikuonongera komanso kuchotsera miyoyo. Pakhala pali mkangano waukulu pakati pa dziko la Iran komanso America maka pakusamvesesana pa nkhani yomwe yakhala ikuchitika mdziko la Iran, pamene anthu osiyanasiyana mdziko la Iran adakhala akuchita mademo kufuna kuti mtsogoleri yemwe adalipo mu nthawiyo atule pansi udindo kamba kakusamvesesana mu zinthu zina zimene anthuwo ankanena kuti utsogoleri wa yemwe alipoyo walephera maka zinthu zambiri zayamba kuvuta m'moyo. Ndipo mu nthawi akhala akuchita mademo m'mizinda ikuluikulu ya mdziko limeneli la Iran pofuna kuti supreme leader wa nthawi yameneyo achoke pa mpando, ndipo malo mwake supreme leader wakhala akuchita order kunena kuti yense amene akhale akugwidwa ku nthawi ya mademo azigwidwa ndi kuphedwa, ndipo pafupifupi anthu 2300 chiyambire ndi mademo akhala akuphedwa. Ndipo Donald Trump wakhala akudzudzula mtsogoleri wa dziko limeneli la Iran pa mchitidwe wake okupha anthu omwe akuchita mademo a peace. Ndipo malo mwake mtsogoleri wa Iran wakhala akunena kuti zisamukhuze Donald Trump zokhuza mdziko limeneli la Iran. Malo mwake Donald Trump adapsa nazo mtima ndikunena kuti zonse zimene mukuchita ife mapeto ake tilowererapo. Ndipo malo mwake mtsogoleri wa dziko la Iran wakhala akubwenza mawu kuliuza dziko la USA kuti America isamalowere nkhani za ku Iran komanso akhala akuyika chiopsezo cha nzika zawo mdziko limeneli la Iran. Ndipo adalonjeza kunena kuti nzika ya ku America yomwe ipezeke mu Iran akhala akupha. Ndipo posachedwa apa panaphedwanso mmodzi mwa anthu amene ndi mdziko la America zimenenso zidakwiyisa kwambiri Donald Trump ndi kuyamba kuuza ma troops kapena kuti magulu a nkhondo kuti ayambe kupita kumeneku kumakadzinga dziko la Iran. Ndipo asilikali mdziko la USA akhala akuzungulira dziko limeneli la Iran kwa sabata pafupifupi zinayi zimene dziko la America lidakhala likutuma kuti akakhale akudzinga mzipata za dziko la Iran. Ndipo maiko amene asilikaliwo adafikira ndi maiko monga Qatar, dziko la Cyprus komanso Pakistan, kungotchulapo ena mwa maiko amene dziko la America lidakayika asilikali yawo kuzikonzesera kuti ino pakhalekale nkhondo ikhale ikuyambika. Ndipo anthu ochuluka akhala akunena kuti Donald Trump kwake ndi kuopseza, nthawi zambiri sizimachitika, zimangothera kulankhula pamapeto pa zonse asilikali ajanso nkuwachosa. Ndipo pakatipa pakhala pakumveka kuti pakufunika pachitike peace deal. Tayiona ndithu ikulephereka in 11th hour, nthawi yakumapetopeto tsiku lokwanakwana kuti pachitike mkambirano ofuna kuzetsa bata, koma zimapezeka kuti mtsogoleri wa Iran poyerayera wangokula mtima. Ndipo Donald Trump zimenezi wakhala kuzizuzula kunena kuti apwetekesa anthu osalakwa komano akungoyenera amvesesane ndi kuti zimene anthu akufuna mdziko limeneli la Iran azimvere. Ndipo malo mwake tidaona dziko limeneli la Iran likulandira ma effect maka pa nkhani ya zachuma. Tidaona kumeneku ndalama ya Iran ikugwa mphamvu kwambiri kufika ponena kuti $1 ya ku America dziko la Iran padakali pano akumayigula 1.3 million Iranian reals, imene ni ndalama ya ku Iran. Ndipo posachedwa tidaonanso dziko limene la Iran ngati njira imodzi yofuna kuti mwina abwenzeresere mphamvu za ndalama yawo adapanga 5 million Iranian reals banknote, pepala imodzi ya ndalama ya pafupifupi 5 million, imene izikwanisa kugula $3.4 yokha basi. So
Zimenezi zidausa zolankhula zochuluka zimene anthu ena adadzudzula dziko la Iran kunena kuti kugonjatu nthawi zina sikusonyeza kupusa komano kumangokhala kufuna kusawonongesa zinthu. Komano dziko la Iran lidakhala likuchitabe chinkulirano ndi dziko limeneli la America, ndipo pakati pakhala kufotokoza kuti America ikafuna kupanga zopusa apangisa kuti kukhale jihad. Jihad ndi imodzi mwa nkhondo imene amayitchula kuti holy war, imene asilamu amakhulupirira kuti ngati mukulimbana ndi chipembedzo komanso chikhulupiriro chawo amatha kulowa mu nkhondo imene amakhulupirira kuti ngati akafere kumeneko iwobe amakhala kuti chawo chili bwino ndipo adzapulumuka. Ndipo Donald Trump adakhala kunena kuti musamangolankhula, ngati mukufuna tiyeni tipite pa ground pamene inu ndine tikaonesane, chifukwa mwakhala mukulankhula zochuluka zosiyanasiyana. Ndipo pakatipa takhala tikuona mizinda ingapo mukupezeka kuti mukuchitika ngozi zamagesi, kunena kuti mwina ofesi kungopezeka kuti yayaka kapena mwina ndege kugwa, zimene a Iran akhala kuzidefenda kuti inali technical error kumeneku ku Iran. Koma malingana ndi kafukufuku wina yemwe anthu ena akhala kuchita, adapeza kunena kuti zikuonesa kuti ngozi zina zimene zakhalanso zikuchitika mdziko limeneli la Iran zidali zokonzedwa ndi dziko limeneli la America. So dzulo limene ndi pa 28 February dziko la Iran ndipo mwino lidayamba kuthiridwa nkhondo ndi dziko la America komanso Israel, ndipo dziko limeneli la America komanso Israel anachita strike kumene kuli maofesi a mtsogoleri wa dziko limeneli la Iran. Ndipo zomvetsa chisoni, mtsogoleri wa dziko la Iran adafa nawo pamabomba amene adaphulitsidwa kumeneku ku Tehran, kumenenso waludzanako moyo. Ndipo pa anthu amene aphedwawa pafanso ena mwa akuluakulu ogwira ntchito mboma kumeneku ku Iran. Ndipo pa imfa imeneyi ya mtsogoleri wa dziko la Iran, anthu ena amene afa nawo pa ataki imene yachitika ndi dziko la Israel komanso America, mmodzi mwa iwo ndi chief of staff wa military ya dziko la Iran amene ndi Abdulrahim Mosovi, yemwenso waludza moyo pa strike imeneyi. Ndipo pambali pa anthu amene afawa, dziko la Israel lidachitanso ataki secondary school ya magirls mdziko limeneli la Iran, kumenenso anthu pafupifupi 148 amene ndi atsikana ophunzira pa skulu imeneyi ya secondary aluzanso moyo. Ndipo dziko la Iran padakali pano lasankha mtsogoleri ogwirizira amene ndi Ayatollah, yemwe akhale akugwirizira utsogoleri umenewu kutsatira imfa ya yemwe adali supreme leader mdziko limeneli la Iran. So pangodusa maola ochepa chabe pamenenso malipoti ena akuonesa kunena kuti dziko la Israel chakumasanaku mapasti 4 momwemu dziko la Israel yaponyanso strike ina imene yakwanisanso kupha yemwe adakhalapo mtsogoleri wakale mdziko limeneli la Iran. The former president of Iran waphedwa. Tukamba kuti supreme leader yemwe amatsogolera dziko la Iran waphedwa dzulo. Lero tukamba zona zoti mtsogoleri wakale wa dzikolo waphedwanso. So mutha kuona kunena kuti nkhondo iyi ikuludzisa miyoyo ya anthu akuluakulu amene amatsogolera dziko la Iran. Tafotokoza za supreme leader, tufotokoza za chief of staff ku military yemwenso waphedwa, tukufotokoza za mtsogoleri wakale wa dzikolo yemwenso waphedwa, tukufotokozanso za ana ophunzira pa secondary ena ana pafupifupi 148 aluza miyoyo yawo. So maiko osiyanasiyana adzudzula dziko la Israel komanso dziko la America kamba ka nkhondoyi. Ena alina kuti iyayi
zinthu zitu zikadatha ndi kukambirana. Koma America yanena kuti tikadakambirana ndi ndani, popeza yemwe mukuganiza kuti tikanakambirana nayeyo amabwenza moto ndipo samavomera kuti pachitike mkambirano, malo make amachulusa kutumbwa. Pamene takhalanso tikuonera kunena kuti ankanena kuti aonesesa kuti wakwanisa kubweretsa thupi la Donald Trump mu Iran. So maiko ngati China alankhulapo kunena kuti zimene achita dziko la USA ndi zinthu zosayenera komanso ndi kudumpha malire kupha mtsogoleri wa dziko. Komano afotokoza kuti iwowo samalowera nkhondo za maiko ena, kotero palibe chilichonse chimene chikuwakhuzapo pa nkhani imeneyi. So maiko monga Qatar nawonso apsa mtima ndi dziko la Iran, kamba kuna kuti dziko la Iran layamba kubwenza koma kuphulisiranso ku maiko kuti sakukhuzidwa ndi nkhondo iponera kuti ndi amene akusunga asilikali a dziko la USA, kamba kuti mabesi a America akubindikira maiko monga Qatar, Pakistani, Cyprus. So dziko la Iran likuphulisa maiko aponera kuti asilikali a America akubisala kumeneko. So maneighbors anzawo akupezekano akuwukirana nawo kamba kuti akusunga mabesi a America, kuti inu musunga bwanji adani amenenso atiphera msogolere. So kukuchitika zambiri, tiye ndikhale limodzi tikhale kupatsirani ma-update osiyanasiyana maka pa nkhondo imene momwe ikuyendera mdziko limeneli la Iran, pamene Israel ndinso USA akayamba kuthirana nkhondo ndi dziko limeneli la Iran. Komano Iran nayonso yayamba kubwenza, ndipo ku Jerusalemu aphulisa nyumba ina imene panthu pafupifupi zosimikizika anthu 9 afa pa strike imeneyo. So timve maganizo anu kuti mukuti bwanji maka pa nkhani ya nkhondo imene yavutayi. So through comment section nomwe ningadziwire komanso kumva maganizo anu. Mu video mtsiku lero munali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson. Ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kukupatsirani ena mwa ma videos amene tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.